Kate B ni umuririmbyi akunzwe cyane muri ino minsi, ariko abenshi nubwo bashobora kuba batabizi, burya n'umuririmbyi yavuye kure cyane kuko yabayeho mu buzima budasanzwe akiri umwana, ariko kandi ntiyarazi neza ko azoshika ku ndoto ziwe mu gihe uyu munsi tuvugana ari igihangange mu muziki w'u Burundi kandi anakunzwe cyane. Hari uko twatutswe cyane mu Kanyosha tucyambara furungu, batwita furungu, tukiropora bagira ntibavuga bati mwebwe ntibizokunda ko mushika aho mushaka gushika kuko mubikorera ibintu mubikorera mu isite, muri abana b'abakene ntacyo mwishoboje, tusa n'ibintu intambamye twagiye duhura nazo. Haragera igihe aho gwanko gongerekana kubera turi generation yaje. Ku by'ukuri ntawe wakana ko igihugu cy'u Burundi ari igihugu gito kiri mu mutima wa Afrika nkuko bakunda kubivuga, ariko iki gihugu kirimo impano nini cyane cyane mu gisata cy'umuziki. Aha twovuga nk'abazitanguriye Christophe Matata, harimwo nka Chancha Miss,